Selâm aleyküm. Dekabrniñ 22-si, cuma künü ve UATV efirinde qırımtatar tilinde haberler. Rusiyeniñ siyasiy mabuslarnı Ukrainağa teslim etmege istemegeni Avropada muzakere etilecek. Ukrain siyasiy mabusları Stanislav Klıh, Nikolay Karpük ve Aleksey Çirniyniñ Rusiye tarafından Ukrainağa berilmemesine dair dava İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesinde baqılacaq. Ukraina Adliye nazirligi Ukrainanıñ Rusiyege qarşı açqan davalarnı yañartmaq niyetindedir. Bunı UATV telekanalına bergen izaatında nazir muavini Serğiy Petuhov bildirdi. Mı ne polışayemo. İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesinde Ukrainanıñ Rusiyege qarşı açqan devletlerara davalarınıñ çerçivesinde bu işlerge dair malümat bermek fırsatını qaçırmaymız. Strasburg mahkemesi bu vaziyetke qıymet kese ve Rusiye Federatsiyasınıñ areketlerine uquqiy izaat bere bile. Bundan da ğayrı Avropa Şurası ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ çerçivesinde çalışmağa devam etemiz. İnsan aqları ile oğraşqan, Qırımda em de umumen Rusiyede olğan vaziyetni ögrengen mahsus organları bar. Kreml Stanislav Klıh, Nikolay Karpük ve Aleksey Çinini teslim etmeyip, mahkümlerniñ teslimi aqqında 1983 senesiniñ konventsiyasını boza, degen edi Sergey Petuhov. Nikolay Karpük ve Stanislav Klıh Çeçenistanda rus ordusına qarşı cenkleşkenlerinde qabaatlanıp, 20 ve 22 yılğa apis müddetine mahküm etilgenler. Aleksey Çirniy ise Aqmescitte terakt azırlanğanında qabaatlanıp, yedi yılğa azatlıqtan marum etilgen. Asan Çapuhnıñ cararlıq işi boyunca apis etilgen 66 yaşındaki qırımtatar faali Aqmescit SİZOsında açlıq ilân etti. Oña tibbiyet yardımınıñ kösterilmesine israr ete. Bunı Radio Svoboda bildire ve Qırım uquq qorçalav gruppasınıñ temsilcisi Aleksandr Sedov UATV telekanalına aytqanı kibi, alı yaramay olğanına baqmadan Asan Çapuh hastahanege yatqızdırılmay, o alâ da Aqmescit SİZOsında tutula. Mikroinfarkt yaşağanını aytqan edi. İnfarkttan soñ zornen areket ete. Advokat ile körüşüv olğan vaqıtta onı bastırıq boyunca qomşuları çıqarğan edi, çünki areket etmege pek qıyın edi. Şimdi bu alda olıp, SİZOda buluna, hastahanede degil, alâ da hastahanege yatqızdırılmağan. Asan Çapuh, Bekir Degermenci ve Kazim Ametov noyabrniñ 23-nde Rusiye quvetçileri tarafından tutulğan ediler. Olar Türkiye vatandaşından zorlap para talap etkenlerinde qabaatlana. Faqat tevqif etilgenler degeni kibi, olar qırımtatar milliy areket veteranı olğan Veciye Kaşkadan hırsızlanılğan paranı qaytarmağa tırışqan edi. Mahsus ameliyatnıñ keçirilmesi vaqtında o yerde bulunğan Kaşka Kaşka vefat etti. Kiyevde Rusiye Federatsiyasınıñ elçihanesi yanında siyasiy mabüs Denis Baholdinge qoltutuv aktsiyası keçirildi. Denis 2017 senesi mart ayından berli Brânsk SİZOsında tutula edi. Rusiyede Pravıy sektor ukrain milletçi teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlanıla. İnsanlar bir sırağa turıp, ellerinde Rusiye akimiyetine muracaat şiarlarını yazğan plakatlarnı tuta edi. Narazılıq aktsiyasınıñ iştirakçisi, rusiyeli Anastasiya Bubeyeva aytqanı kibi, Mında tek semetdeşine qoltutmaq içün degil de, öz şahsiy mevamını bildirmek içün keldi. Ya sama yavlâyus suprugoy bıvşego. Özüm sabıq siyasiy mabüsniñ ömür arqadaşı olam ve alem bütün bu şeylerniñ tam qıymetini bile, desem olur. Yani Rusiye advokatları ne yapsa yapsın, küreşsin, bir çoq insan çıqıp qol tutsın, nasıldır bir keyfiyetli deñişüvlerge irişmek imkânı deyerlik yoq. İleride oña qol tutmaq ve Rusiyeniñ tecavuzcı bir devlet olmasını toqtatmaq içün, onıñ normal, tınç devlet olması içün areket etmek lâzim. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası Qudusnı İsrailniñ paytahtı olaraq tanımamağa çağırdı. Buña dair rezolütsiyanı 128 devlet destekledi. Doquz devlet qarşı çıqtı, daa 35-i bitaraf qaldı. Vesiqanıñ metininde Amerika Qoşma Ştatları añılmağan, amma aytıla ki, şeerniñ statusı aqqında er angi qarar lâğu etilmek kerek. Birleşken Milletler Telükesizlik Şurasınıñ qararlarından farqlanıp, Baş Assambleyanıñ qararları tevsiye şekilini taşımaqtadır ve olarnıñ eda etilmesi mecburiy degil. Gaagada sabıq Yugoslaviya boyunca halqara mahkemeniñ işi resmiy şekilde toqtatıldı. Tribunal doqsanıncı seneleri Balkanlar ziddiyeti vaqtında etilgen arbiy cinayet ve insaniyetlikke qarşı yapılğan cinayetlerni taqiq ete edi. Tantanalı merasim Felemenk parlamentiniñ binasında ötkerildi. Tedbirde memleket qıralı Villem-Aleksandr, tribunal mahkemecileri ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibi Antonio Guterres iştirak ettiler. Merasim iştirakçileri yugoslav cenkleri vaqtında elâk olğanlarnıñ hatırasını añdı, Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibi ve mahkeme reisi Halqara mahkemeniñ zemaneviy dünyadaki rolü aqqında tarif ettiler. The creation of this tribunal Bu mahkemeniñ teşkil etilmesi halqara toplulıqnıñ ağır cinayet etken, dünyanı kerginlikte tutqan ve qasevet çekmege mecbur etkenlerniñ cezadan qaçınmamazlığı meselesiniñ tarafdarı olğan ve işbu meselege yañı yanaşuvnı köstere. Today may be the shortest. Bu kün hatıra künlerinden biri olacaq, çünki şimdi er şeyni tüşünmek, birleşmek ve birlikte kelecekke köz taşlamaq imkânımız bar. 1993 senesi mahkemeniñ teşkil etilmesi vaqtında halqara toplulıqnı birleştirgen insaf ruhunıñ tribunalnıñ qapatılmasından soñ da coyulmamasını isteyim. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ teşebbüsinen 1993 senesi tribunalnıñ teşkil etilmesinden itibaren taqiqatçı ve mahkemeciler Balkanlarda olğan silâlı zıddiyetniñ 5000 şaat ve iştirakçisiniñ şaatlığını diñlegen edi. 90 insan genotsid, arbiy cinayet ve insaniyetlikke qarşı etilgen cinayetler sebebinden apis cezasına mahküm etilgen edi. Qırımdaki işğalci akimiyet tarafından mahküm etilgen qırımlı jurnalist Mıkola Semenanıñ kitabı Kiyevde taqdim etildi. Kitapta 2014 senesi aprel ayından başlap 2016 senesi aprel ayına qadar müellifniñ Qırım. Aqiqat saytında derc etken maqaleler toplanılğan. Kitapnıñ serlevası Qırımlı reportaj, 2014, 2016 seneleri Qırım işğaliniñ hronikası olaraq yazılğan. Kitap bir sıra uquq qorçalayıcılarnıñ teşebbüsinen ve Azatlıq Radiosınıñ razılığınen derc etilgen. Ukraina haber siyaseti nazirligi de bu leyhağa destek berdi. Это хроника оккупированного Крыма. Bu kitapqa Qırım işğaliniñ entsiklopediyası dep aytmağa mümkün. Mündericesi er angi ceetni qaplap ala, em arbiyler, em insan aqları, sağlıq saqlav ve iqtisadiyat, er şeyni yani. İnsan bu kitapnı oqusa, başqa bir şey kerekmey. Mında Qırımda neler olğanı añlaşıla. Mı na nastupnıy rik planuyemo pereklastı tsü knıjku. Kelecek sene kitapnı ingliz tiline tercime etecek olamız. Nazirlikniñ planlarında bu kitapnıñ Ukrainada olğan diger memleketlerniñ elçihanelerine berilmesidir. Ve böyleliknen Mıkolanıñ maqaleleri aqqında dünyada elçihanelerniñ yardımınen daa da çoq insan bilir. Qıymetli seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq haberni Ukrinform saytında tapa bilesiñiz. Qırımtatarca çıqqan yayınlarnı ise UATV Qırımtatarca Facebook ve YouTube saytlarında taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.